Taka mała uwaga. Przed nami była grupa pielgrzymów i nam pozamykali kaplicę. To nie są dobre wie, że nic się nie stało, ale jestem otwarta o godzinie 11:30 i wszystko są pozamykali do stołu. Ale przepraszamy, można się uda coś jeszcze odpowiedzieć. Teraz coś nam zadziałamy. Panie Marku, niech Pan zadzwoni do klasztoru, żeby tu nam przyjęli klucze od kaplic. No. Na Kalwarii jest. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego pragnę jeszcze raz powitać wszystkich na tej dzisiejszej drodze krzyżowej. Szczególnie gorąco witam Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, wszystkich członków tutaj dzisiaj obecnych, którzy będą prowadzić do złożenia drogi krzyżowej. Witam każdego kapłana, witam diakona, wszystkie siostry zakonne. Zapraszam Cię, bracie i siostry, do wspólnej modlitwy. Witam także władze naszego miasta. W skupieniu, w ciszy, módlmy się, idąc drogą krzyżową. Chryste, Zbawco, niech Twoja manka będzie naszą łyżką i naszą obroną. Niech Twoje rany będą naszą strawą i picciem. Twoja krew niech odczyści nas wszystkich grzechów. Twoja śmierć niech napoleje nas wiecznym życiem. Twój krzyż niech zostunie naszą chwałą. Stacja pierwsza, Jezus na śmierć skorzony. Tobie kłoniemy się, Chryste, i błogosławimy Ciebie. Ponodzimy za Tobą, Panie Jezu, swoją krzyżową drogą, skłoniony w ostatnie uderzenie Twojego serca.
skorze lecę na śmierć, przeimuś nen łecką. Domuś nama czas na odetchnienie i nawrócenie. Kłełeś się nama nale w sobie mły, że nen darowany czas przejdzie z błędnością i z rozkaz przebaczenia. Te, co ranę cierpił za nas, Jezu Chryste, zmiłuj się za nas ramy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ja będę też. Ja. Pokaż mi się. Bo ten film kręcę. Na